Masa sendiri aja lo nggak kuat. Ah, berat. Bang, tolong bantuin bang, gendong. Ah, bantuin. Mahalan nggak motor sama lo. Gendong banget. Aduh, bangun lo, gue lindas lo. Iya. Jangan lindas, bang. Ah, lo tuh bisa bangun nggak? Ah, dempak. Muna, lu tuh bener-bener ya. Mulut lo itu. Bang Jali kenapa seneng banget? Ya seneng lah, kan kita udah gak pura-pura lagi. Oh, jadi sebenarnya Bang Jali nggak seneng ya nolongin Farah jadi pacar pura-pura Farah? Enggak, bukan gitu. Malah Bang Jali pengennya kita dari sekarang udah gak pura-pura. Maksudnya? Gue bilang terus terang aja kali ya. Ah, tapi ntar dia malah risih lagi. Kok bengong sih? Enggak kok. Teteh. Sama siapa tuh Santi? Jangan-jangan lagi manasin gue. Gue panas apa enggak ya? Bang Jali kok liatnya gitu amat? Enggak. Deh, Bang Jali pulang dulu ya. Farah mau pulang. Oh iya. Mobil Farah, kirain mobil Bang Jali. Iya, aku pulang ya. Iya. Iya bener, tebakan aing, tebakan orang. Temennya Bang Jali kan? Nah iya bener temennya Bang Jali. Ya saya sering pernah lihat tuh mondar-mandir rumahnya Bang Jali kan. Mbak, lagi sakit ya? Ih udah kayak lo, jangan nanya-nanya mulu. Ya, kirain lagi sakit. Mbak masuk angin ya? Tuh muntah-muntah masuk angin kali Mbak. Saya pijitin. Ya lo ngapain di sini? Terus lo pergi. Mbak, takutnya Mbak kenapa-napa tambah parah. Siapa yang nolongin kalau bukan saya? Saya bawa ke dokter ya? Gak usah. Lah terus saya ngapain? Dia nanya lagi, lo ngapain di sini? Tadinya saya mau ke masjid. Saya ngeliat Mbak muntah-muntah. Saya inisiatif dong nolongin. Itu urusan lo, bukan urusan gue. Kan urusan gue gimana? Saya ke masjid apa nolongin Mbak nih? Terserah lo. Mbak. Sebentar, Mbak. Tulis nomor handphone saya. Buat apaan? Ya kali aja Mbak muntah lagi bisa telepon saya. Minta tolong ya gitu Mbak, gimana? Enggak kok udah. Gue udah gak pengen muntah lagi, tinggal enek dok. Oh, tuh kan dibilangin gak percaya. Udah deh Mbak, saya tolongin Mbak. Mbak, saya beliin minyak angin aja ya. Yaudah sana. Nah gitu dong dari tadi ngomong. Duitnya mana Mbak? Ini nih. Ya duitnya gede amat Mbak. Saya nggak ada kembaliannya. Ntar kan kembaliannya di warung. Itu juga kalau warungnya ada kembaliannya. Kalau nggak ada saya bolak-balik Mbak. Ih ribet banget sih lo. Gini aja Mbak. Nih, saya punya duit 10.000. Pakai duit saya aja dulu gimana? Ya udah terserah lo. Nah, jadi Mbak utang saya 10. Ah, gimana Pak? Gimana Pak? Udah, lu ikut gue ke rumah Jali. Hah? Rumah Jali ngapain Pak? Udah ikut aja, ntar juga ketemu sendiri. Gimana sih lu ah? Ayo buruan. Ayo. Dulu. Kalau kita berdua nih ke rumah Jali, berarti Yang jaga warung gue siapa? Pok. Beli minyak angin. Lu jagain warung gue ya. Ya. Aduh, nggak bisa, Pok. Ini urusannya UGD, Unit Gawat Darurat. Ini masalah pertolongan pertama pada kemuntahan. Temennya Bang Jali, Mbak Farah, muntah-muntah. Hah? Farah muntah? Apaan ini? Minyak angin. Udah, lu jagain warung gue, ya. Sama jagain sekalian keponakan gue tuh, si Oi Oi Pret. Ya. Ayo, Pok, cepet. Pakai motor, Pok. Iya, buruan. Iya, gawe. Loh, Pok, kunci ayah mana, Pok? Apa sih? Iya, kunci motor. Ah, si empuk. Apaan sih? Jalan-jalan yuk. Ah, ngerepotin jalan-jalan capek. Apaan tuh? Kunci motor gede. Wis, motor gede. Enak kali ini naik motor gede kayak Valentino Rosidin. Udah, ayo. Sini. Naik. Belakang. Segini, Pak? Kerasan lagi dikit, Ma. Nah, itu cukup. Cukup. Tuh, keluar angin tuh. Aduh, Papa masuk angin lagi. Baru kerja sehari aja udah dipijitin. Manja lu. Ayah mertua mau. Sini di depan. Saya pijit. Saya dipijit sama istri saya dari belakang. Mau? Enggak. Kayak monyet nyari tutu. Ayah mertua. Lu. Emosian. Gang 100. Duit 50. Ngapa jadi kayak kuis? Lu tuh matanya kayak jajah lu. Buruan, Pak, buruan, Pak. Ya ampun. Wah, si Jawir ya? Ah, so aksi lu ah. Kayak bawa motor. Ayo angkat. Diam aja ayah mertua. Alah, masa sendiri aja lu nggak kuat. Ah, berat. Bang, tolong bantuin Bang, gendong. Ah, bantuin. Mahalan nggak motor sama lu. Gendong banget. Aduh, bangun lo, gue lindas lo. Iya. Jangan lindas, Bang. Ah, lo tuh bisa bangun nggak? Ah, dempak. Muna, lu tuh bener-bener ya. Mulut lo itu. Tahu nih, Pomuna nih. Mulutnya main jeblak aja kayak pintu koboi. Dan sembarangan ngomong, Pok. Jali. Ih, oi, jerot banget lu ya. Kalau kagak percaya nih, nanya nih sama mantan pacarnya. Iya bener. Kalau berdua nggak percaya, gue bawa buktinya besok. Kalau Farah itu udah hamil. Lelah. Neng. Tuh, Pan. Oh, sama tadi nih, Muna ketemu Jawir. Dia ngeliat Farah lagi muntah-muntah. Udah jelas, Pan, berarti si Farah... Udah. Cukup. Pergi. Iya. Kagak nape kita pulang. Besok kita bawa bukti-buktinya. Biar puas, biar oi-oi jerot. Pergi. Iya. Dek, bener nih lu kagak tahu gimana kabar-kabarnya si Farah itu sekarang? Nggak tahu, Mak. Orang yang jadi tahu mah biasa-biasa aja. Jangan-jangan nih, emang bener ya dia hamil sama si Radit? Emang nggak boleh sujon. Nggak enak, dosa. Besok kalau Farah kesini langsung kita tanya. Kita bakal tahu gimana yang benernya. Gimana? Cakepan ide gue? Cakep sih cakep, Pok. Tapi gimana besok? Besok itu... Pok, motor lain mana, Pok? Dulu. Jawir. Pok, motor aja. Kan juga sepi. Oh, jadi lu yang bawa motor gua? Ah, ngaco aja. Ada salah paham aja. Turun Neng, Munah. Nih ponakan lo nih bikin susah aja nih. Nggak keponakan nggak lo. Bikin susah aja di kampung lo. Bang Upi, Izrat baru ngajak keponakan jalan-jalan. Ajak keponakan jalan-jalan mata lo soek. Nih ponakan lo jatuh, gue jawir, gue bantuin, gue tolongin. Masa? Kuncinya masih nempel tuh ya. Gue mau pulang dulu, tungguin sama bini gue di Jah. Ih, Bang Upi kenapa buru-buru, jangan. Gue kelamaan kering di sini deket lu. Upi dulu, teh manis, anget. Yuk. Kaos gue udah 200 tuh, tangannya sobek.